Singx Nzung 149 pin sou nyei zaang nyei naaiv ga'ndiev. Singx Nzung 80 zaang. Tov Tin-Hungh bun I^saa^laa^en aengx duqv longx hnangv loz wuov nor. Aa^sapc zoqc nyei singx nzung jiu bun dorh nzung nyei mienh ziux baeqc horqc biangh nyei pou. Da'yietv yiemc. O goux I^saa^laa^en nyei Ziouv aac, dongh dorh Yosepv nyei zeiv-fun hnangv dorh ba'gi yungh wuov dauh aqv. Tov baeng m'normh muangx yiem meih yiem wuov deix i dauh ke^lu^mbim mbu'ndongx nyei weic. Tov aengx cuotv meih nyei njang yiem E^faa^im, Mben^yaa^min caux Maa^natv^se Fingx nyei nza'hmien. Tov longc meih nyei domh qaqv daaih njoux yie mbuo. O Tin-Hungh aah! Tov bun yie mbuo aengx duqv longx hnangv loz wuov nor. Tov bun meih nyei hmien aengx cuotv njang, aengx cuotv njang weic bun yie mbuo duqv njoux. O Ziouv aac, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh aah! Meih oix qiex jiez meih nyei baeqc fingx daux gaux nyei waac ndongc haaix lauh? Meih zorqv wuom-mueic dorngx hnaangx bun ninh mbuo nyanc, aengx hlaau wuom-mueic camv nyei bun ninh mbuo hopv. Meih bun weih gormx yie mbuo wuov deix fingx-fingx mienh nzaeng yie mbuo nyei deic-bung. Yie mbuo nyei win-wangv lomh nzoih jatv. O Nernh Jiex nyei Tin-Hungh aac, tov bun yie mbuo aengx duqv longx hnangv loz wuov nor. Tov bun meih nyei hmien aengx cuotv njang weic bun yie mbuo duqv njoux. Meih dorh diuh a'ngunc hmei cuotv I^yipv. Meih zunc cuotv fingx-fingx mienh zorqv naaiv diuh hmei zuangx jienv. Meih bioux ndau bun nzungh njiec ndo hmei mbiorngz buangv deic-bung nzengc. Naaiv diuh hmei nzie jienv geh zorng, hmei nyei nquaah nzie jienv domh Si^ndaa Zongh Ndiangx. Hmei nyei nquaah mbiorngz mingh taux domh koiv. Hmei nyei cunx mingh taux Yu^fe^ditc Ndaaih. Meih weic haaix diuc mborqv waaic naaiv norm laatc? Jiex jauv nyei yietc zungv mienh ziouc gaeqv biouv. Mienh nzuonx bung oc. 13 yiemc. Hieh dungz yiem lomc cuotv daaih, caaiv waaic yiem lomc huaang nyei yietc zungv hieh zoih daaih nyanc aqv. 14 yiemc. O Nernh Jiex nyei Tin-Hungh aah! Tov meih huin nzuonx, tov yiem wuov lungh mangc buatc aengx goux naaiv diuh a'ngunc hmei. 15 yiemc. Dongh meih nyei mbiaauc jieqv buoz zuangx nyei a'ngunc hmei, se meih weic ganh bun hlo daaih henv nyei. 16 yiemc. Ninh mbuo longc douz buov naaiv diuh hmei yaac hngaqv njiec nzengc. Tov bun ninh mbuo buatc meih nyei hmien qiex jiez ziouc mietc ninh mbuo. 17 yiemc. Tov bun meih nyei buoz maan jienv yiem meih nyei mbiaauc jieqv buoz nyei mienh, se dongh meih ganh liepc daaih henv wuov dauh baamh mienh. 18 yiemc. Hnangv naaic yie mbuo ziouc yietc liuz maiv tuix nzuonx leih nqoi meih. Tov bun yie mbuo duqv maengc ziangh, yie mbuo ziouc jouh meih kaux meih nyei mbuox. 19 yiemc. O Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh aac, tov bun yie mbuo aengx duqv longx hnangv loz wuov nor. Tov bun meih nyei hmien aengv cuotv njang weic bun yie mbuo duqv njoux. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.